«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Молодость. Йәшлек. Вспомнить молодость. Йәшлекте иҫкә алыу. Вспомнить молодость. Йәшлекте иҫкә алыу. Радий Хабиров рассказал о соблазне вспомнить молодость со Стивеном Сигалом. Радий Хәбиров Стивен Сигал менән йәшлеген иҫкә алырға ымһыныуы хаҡында һөйләгән. Радий Хабиров рассказал о соблазне вспомнить молодость со Стивеном Сигалом. Радий Хәбиров Стивен Сигал менән йәшлеген иҫкә алырға ымһыныуы хаҡында һөйләгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».